Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law. Ya dai ngaw na 2023 ning, August shata 20 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Manmaw kaw Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt lam ding yang galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang nga ai shiga hte, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi shagrau ai, 30 shingjawng lamang galaw ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Manmaw ginra myu mare lawk chyu shara shagu hkan na Myen hpyen gumshem dap ni shani shana ding yang shamu shamawt hkawm nga ai majaw, ginra masha ni shinggan de pru hkawm n mai, shim lam n nga hkrit tsang let nga ra ai re lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw, Manmaw ginra myu mare chyu shara shagu shim lam la nna, lai sa lai wa mung mare masha ni hpe hkap jahkring san jep ai lam galaw nga ai sha n-ga, mawdaw sengke ni hpe mung rim zing la kau ya ai lam ni nga ai hpe, ginra masha langai tsun ai. Ya gaw kadai ma n pu sum mara gwi e de, ye n tsun gwi e de, hpa na nya Manmaw myu gaw hti sha law ga, kadai mara de, dai nga ji yang hpyen na ni, lang ta mai rim ai da shara shagu, jut shara shagu gaw hpyen na re nga. Myen hpyen gumshem dap ni August shata 19 ya shani hta, sengke hte lai wa ai mung mare masha langai hpe hkap jahkring nna, sengke rim zing la kau ya ai hte, dai mung mare masha wa hkrit ai majaw, lagat hprawng ai hpe sanat hte hkan gap ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Malu masha hte hpyen laknak rung rai htaw shalai na matu Shwegu maga de na, hka lam hku sanghpaw hte lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni, ya aten Manmaw sanghpaw daru kaw du nga ai majaw, sanghpaw hpe shim lam la ya ai hku na Mali hka kau, myu mare shara shagu hkan na hpyen shamu shamawt lam ding yang galaw nga ai hte, ya aten hta shani shana nta shinggan pru hkawm ai lam, hka kau de wa mai lam n mai galaw ai hte, pru hkawm nna shanhte Myen hpyen hpung hte hkrum yang, san jep nna rim woi ahkyak la ai lam ni mung galaw nga ai re hpe, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung a 45 ning hpring masat ninghtoi hpawng lamang hpe madi shadaw shagrau ai hku nna, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw masat sanit hpare gaw, Ginwang Ginjaw Amyu Shayi Komiti ni woi awn ai hte, 30 lata shingjawng lamang hpe August shata 19 ya shani galaw ai lam chye lu ai. 30 Miss Universe lata shingjawng lamang hta, winner hpe Hpare Lawu Tsang Lai Jawng kaw na Sara num Lahpai Hka Mai, first runner up hpe Hpare Lawu Tsang Lai Jawng kaw na Sara num Jumhpawk Lum Nyoi hte, second runner up hpe Mungjing Kung kaw na Lahtaw Hanna ni hkam la lu ai re lam chye lu ai. Matut nna mung amyu shayi magam gun ni hte shagrau ging ai ni hpe laksan kumhpa shagrau ai lam ni mung galaw ai re. Shana lamang hta Dip Amyu Shayi Komiti, Lawhkawng Ginwang Amyu Shayi Komiti, Laksan Hpare Ginwang Amyu Shayi Komiti, Daba Daju Amyu Shayi Komiti, Hpare Hpyen Yen Amyu Shayi Komiti, Hpare Lawu Tsang Lai Jawng Amyu Shayi ni, Hpare Mung Shawa Tsi Rung Amyu Shayi ni hte, Hpare Mare Amyu Shayi ni hku nna mung, amyu shayi ni hpe shakawn shagrau ai hku, mahkawn ka hkrang ni hte shang lawm ai lam nga ai re. Masat nhtoi lamang mungga madat hkam la hpawng hpe mung, masat sanit Daba Daju kaw galaw ai hta, magam dap, makan dap shagu na magam gun ni, Mungjing mung shawa ni yawng, shang lawm ai hte lamang hpe galaw la lu sai lam, Ginwang Ginjaw Amyu Shayi Komiti ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.